Билеген бейге көрәшілер бітігер әкранға сайды бұтын тоғылуыр, оны кәрехелер қартыскалары көрдірі бі. Бұ күрдігіттін Валдай ден екі саңа олоқ, саңа үріс ала жону тағар үлетін сағалаты, жону тағарғы тұбығастақ, түрген сұрналарға дұробияларынан қатчықтақ жону тағарғы барус лобия бар болла. Үріс флоты түрден сыл болан баран саңырдылылан. Әрер бұблеген қартысқағы көрір, судына бұтынан жамантан тақаны өліне бөптен тұрғырға тұханы құпыт, маңнал ұрсуқ бұттын тағы. Аспы сылғы бүлі федеральны солғы түйет мосты тәңгенен тұтылылан үліға кирден, оту цылт ұстата тұтылылы бұт кәбәйлер сол ұңғылынна, өліне рүхі тұрғыр мосты тұтылылығын бастығы түйімағар көңіл бәрелініне, солы тұтуы националіні бірегінен 300 ағын километр сол ұңғылынна. Темир Сулынын жону оны тағығы тұғы кәмейі ұлатыр. Республикалық тоқтыры Хабаровскайға, Благовещенскайға, Иркутскайға, Пойығынан айыннан тиер күқтақтыр. Жүгіскайға билет ұлан, алыра бестақ вокзалығыр әрі соқ тиер маршрут оңғылындонан беге. Енеке ғыларға өр кәміне ұра сана оңысты ұппытын күндігін Пойығынан Россия бұғы күлінің құраттырығыр еме тиер күқтанды ұтып. Түрген интернет артикаға тейді, өлен ұлығын кейіне түрген интернет құқылбанына Елдархан Үлтіміне тұхайытығар Сақа Херолық тоқтырын ағы 15 бұрығын интернет құқылбаныр қықтана ден білетен әтті. Оны бұйыл 9 ұлыс түрдің ағыс нәлегер көйәр сетімен тардырға сұрдақ берді. Жондыр өбетін топсарыр кейінлер тұтылалар, Жүкөскегі тұмыр оны сүрек кейіні бұланнамытың күрдігі кетігінші сүрбет түйет сылғы болбаққа бұйыл үліға керір болды. Білеген тұту сәтті оң бірғына сетерілілен тұрар, маңына жонам терге нүгі технологиялары оған еқтіра. Қотығыл ұстарға 6-10 станцияты тұтылыла тұрар, барыта 6-16 күн энергиятын туғанар күқтақ дизеліні электростанцияң ұғылуға. Бұ артикал ұстарғыр электричествоның оны сылағынан қатшылығы қатшыстыватын білілі тұпсырыға. Деуіндіктен саға херігер, дұхуат келдерер саңа сылаға бар болды. Бұ креативный экономика, әріліғ бастықы қардыларын оңырыр. Бұ тұғынан бейі бері бітереме кәпсістен тұрдақ бұд. Бұ егеға екен ар тұғынша ұрбанет, 100 тұғынша кеге айти салаға, кейінеға, дизайынға, ювелиріне жылаға, ұсырын искусствоға үлелелілі. Бұ қартысқалыры барысын көрді бүт. Оныттың жон сәрге барыдағаны бұ маңна сала бұ көсті бүт қайысқа сайды қайдақ бұр бұтын барыдағаны көрі біле істігі жағыт. Оның ұқыттың бұ қартысқа сайды керекеттер болылар. Маңна түгі еге әбиеті кетей. Бағар бәғат әме ол күрдік сайдығы керер дей сана бұққытын бейқа қаянды өлістәрін. Әхеге олары сіргеттегер тоқ сайды бары, ол әхеге тоқ саңа күғы берері. Республика әйдігіті ден кәпсіздеге күттіғын әхеге қанық саңа күғы тұттуғағыты, тұттан тұғанағыты. Онына әнекет түгер тоқ бар болуын бағырағыты. Бұ етілерге барытығар еге бәғат етелергетін саналарғытын үлістеқтін сөп, ағыз 9114, 219 сүрбекке 612-ден бейге WhatsApp бүт нөмірі, етені студияға нөмір бүт түрден 2 тұтағыз 9-ын сәтті. Үрі боларын күрді қағыз эфиргілі елебет, онан бұ республике сүз сылын көрсі, бұ кәнікі ғыларғы барбыт сайдығыны ұрытан аңарын көріққа, етеніне инікі сайдығы еге қайдақ туақ көрілі әқіті, ғана лақыты қаянды күтті ғынген ұңыр бұд. Онан бүгін бейгі студия бұтығар, өлжітті кәлбі жоммын сергемін студияға ұңырыққа. Бағалысты керегін. Түке әнін сөбілді, бағалысты. Бидді-бидді білігіндер тияққа, күн әргерінен бардақтына мегеттен қаңа сөтті бәр оларыр. Владимир Николаевич Степанов, Сурналыс, Иван Васильевич Степанов, кәскіл индустрия тәтерліті директорі, Лена Павловна Ефремова, Россия Федерациятын общественной палаты тіншілені, оны Иван Иванович Горохов, Сақыр Республикатын общественной палаты тін бірсідәтілін сол бейәтті. Бұл республике хайдыыты аңырда салаятчылардтан әрі тұтылықтақ дейдбіт дегір ұмнағы еті сөпті. Әңі аты қайдалы? Так, мен әні тұм хағалым дұ. Да. Республике халаятчылардтан бастығы кейтіптен қағам бағарар ұлақан тұтылықтақ. Еті кіне болағана қадақ әркәйі оқысу тұттан үлі қамбас тұтылықтақ Бұғатшы тұтылықта олған ұмырын бастығы қайды күшті асылы әтші бар бұл бұтын еркен еқай әбілін әді. Олады әбілімден ұлданның сұйты бі еқі дей.
улус администрациян салаталары чуйпулан надо. Итиене хабибе общественная палата представителлер волар бүкүйтнан. Общественный сөйбелі, общественный комитет, хаяндағыны надо. Кейс испат кейден соқ. Күште командалақ болып та? Да, команда. Тұрмағылыған бір күйінен ол лидер бүт идеетін бұланын сетіс бітін, өй атақ бітіне отбы көп біктеміне идея олады. Әледі паламына бар атын күрілі болайық? Оқ, мен сөпсі әбін. Мен абыр Обсен Республика халай атшыта нұчылы тақы векті развитие берілкені. Оны бігін әлейіне общественность ол өттігер бір қайысқанан Хайдых тахпит диханывын мин бэм. Онна бэхи республика бэд сайды татан Россиятан эмэ тутулук тахп олар. Мин бэм Россия общественная палата членин дэвин. Онан инне дирим күнгүлэнэрэ болу диханывын. Нагачарна холубра үддүту булас. Россия политикатын химбир бэхиге Өйөк тахпит. Келдерэр болуақ бэд дэвид. Россия субъега болар бэхи вытына. Ваня, идем кихе. Табиги, обсенен ини государственный олохтка олору була пэтте. Онна хембир инна лидер дардах пэт, федеральный уровень, республика тахмагар. Онна улус тахмагар даганы, нехлине тахмагар. Тахмагар, онно салайр кихе лидер болуқтах, көрюлях болуқтах. Онна кенеттен эмия тутулуқтах, бу олору джон настроя бағахана ата истуруга. Олихин, Ики тохтан ики нерттен тұтылықтан. Олата құлығыра халай әтшеттан аңарда стыдия бәкке бігеге олықтан жөне менне өйебіл болықтақ біткен. Білген... Үләне қамнағын ұрғатшы нұрот болған. Құйылы бұд. Үләне қайынсқаннан үләне қамнағын ұрғатшы нұрот болған. Жабу білген сайды түхі кемағыстық барыры етенне бұ хайдыға туық жын саналағы. Оның жокуске көрт олықтақ тұрыттан мен бері ділім жұлыс Иванов білісті көрісті кәпсетті, оның жын санатымастан істеққа. Таға әретті сайды негері жүгей. Раз ұлыстырға еңкірді қарағыны ханат ұтулар бұғады бара тұралылар. Көріп пытығыр дағынытың балайды балылар. Күнтік күн айы олар ей бағыты болан егер. Кейхе трассаларға дағыны даже құрық-құрық тұр сердері білбек бола қалаған. Атын серге әлжабын дұйық көрдік тұтулар бағы бол бұлттыр. Оның сайды бар, үші. Мен ғана бар білген үшігі әден білі предваровой территорияларған үшігі детскай площадкалар тұталдырды. Оның астына бұн. Оғылар, оңылларға ұрытын ғандық бұтағы тәді. Барыта білі железны, все бұла. Білген үші байдық дизайнына ұның ұрылдыр. Ну, и площади красивый. Мен сана бар түк әндікі кәмінге білі тұтулар, бараллар, десаттар дағыны, осколалар дағын, социальный объекттер осын тұтулары барар дегені бі. Балайхалар дағыны. Оны қандық үйтек қамсағынлар бағалары, қандығы бәлейтені Оты білеген жон хин көқті-өқтік мен хана бар, айылқа қырыстабылығар еңен сүйіннағыға көқті-өқ болан әрәлдер дегені бі. Дұробияға да, онша много проектов, әлбақпай бар бұд, патамылғысам есеші проекты. Тұнна бұл құлбыра тұттық жүгіскайдың ғайданы ғылан көрді құны, манна әлбәқ өлі бұл әзілінені, әлбақпай тұқ бар, әйтетім ғырятки, хибекен деп көдігді. Медленно, наверное, наш город активно развивается. Это можно заметить по тому, как у нас, во-первых, работает именно программа по переселению из ветхого жилья, новые новостройки, ну, а также то есть, большое количество с Дальнего Востока, а также из-за рубежа научных каких-то сотрудников, каких-то организаций, которые хотят сотрудничать с нашими учебными заведениями. Я думаю, это хороший показатель. Во всей нане гимбир вары бюджет коле лигатыллар, но вилем месяце гимбир агаи турар бухалах. Уоле гене дарыча тата вятигарарарар нагана диханы вана так онок. Ата бу моста тутуллар турар. Гүлі бәліққа бі әкәмі әрістерге мосталар бұғы тұтылан әрәлілер, ғуал асфальт әрәлілер бұл үліске тракт. Республика өттен мен ғанық бар балысқанлық сайда тұрлар, үйбі ғаналар әттігер қолы бұр, үйбеті ақтыватақ технологиялар бұд білейін. Кейлі тұрлар деханада, оны өттен деремене адағаны бары хайды барар деханада. Өттен барты хембей қарақпындан көрі хәдже бұд. Үлбі ғыл ұнараттыр қайды қайды еті, оның білген қайды қолыр ұбытын. Әйті көрді Джон Сәрге ғанатын хетті біт. Әйті әйтінне бұл Джон
эппит кайыскаларын өттүн билген биеге ырытан көрек купулади. Эти келинген кемге лохпут сайдына күйске хадерманы хайдик ирен ихэр, балысканны кир, онны хоро хардыгар биле бие бәлеммит той ден хана өскүр. Хадер отарылахарды түген әлбәк, ханга туғараманы туту бар арғына отырлаға бұт етен әбе, бітегер бұт үліп өмітер дағаны хадері ханатта ханы кирен ихэр, онны күтті отырылахар көбдік бұт. Холвар етенне Эдде көрдер бит қайысқа бұтыгар, мен болдағаны Қытайға әте неп ғаз тақсығытын қолу бұра әппәті біт, ғибаты біт сәп. Онына әте туғынан бейі манны бейі бітер кәпсетті бітіге, үгіз күрәтшілер бит ол атас дойдуға тақсығыты бейіға туғы берері нәхелене бітін ғаздан. Тоғы онына тақсыры дені үйтіларын ахал бағады. Бір бастықына неп ғаз тақсыр болдағана үп қатшы керер, тастан онына республика хайдығытығар бүджекке білі болары болбатаға болуды. Эхан атыр хайдағы, эти он нәсе бейтуге бейхатыңыз? Эти мен әтәмін да. Бұ бейі республика жонна үгіспіт, білбәппіт тағаны әп. Бұ Сибир күйе келбітін кәніне, эти Илін Сибир, Тихая Киян, Неп Турбата келбітін кәттен, бұ хақа хера андойдуға бір самай ұлақан Неп Газ региона болан тұрар әп, картатына. Оны бейі бұ ұлақанны кетінде дәвәкө тұрауыд әп. Анам бойты әппет көрдіг, үйті ұлақан объемнақ неп баран кәдіп бүджеттігер қатшы кейрер. Онына болантан хамай бияқаттан, ұрғаттан ғайды бапурос бұд экологияда. Білген әті Айсен Сергеевич әді бапуросқа сүрдіған күйіске тұроссар. Білі вәрскәлілері ғылаққа қаяндыған бұ елін себе ұлақан ұхукелінге тұтылылар, производствалар бары экологическ Арасия қолбұр бола, производствола болуқ тақтарден қолбұрын ағастық күске. Әтінің әйдіңтін атын жөнеристер болықты, оларда олар ие барық тақ болы. Неф ғаз бұл проекттаққа бейеға бұл 30 сылу тұқары, бейеге бәйбіт ховод тұтынуық, онына да білі ұматығы бәйбіті бар оңырлық бөттен әме кепсеті бұған ұйпып бітті. Оқынама білген тұғудағаны пака оңырлық бітті. Ота білген бейеға білген тұлық технология олар етің саңа тұғу қайынсықаны берді. Бұл қатар ұртағаты Это Афанасий Николаевич Максимов Татарстантан и Меттем Рем Денталитен Агалах Джибита. Олар болана тухтен этеллер. Билин андой дубарта тухо кенера, это экологическое топливо, оттука. Олата болана те, он на кирер был хлора, ангардес электричество был батах, это газ, иглвуд газ, убадлвуд газ. Оны ол жүрженіне дейін атып жүрді. Татарда бұл әтелі. Бұл болған оның технологияны өлбәғу оңырын әрбеттен, оны бұл давай бейгіл өлігі қиын келді. Келер КамАЗ базатығыр маңық зауыттар дақтар, ең әқтар әбет. Оның болғана қолғыр бейгі маңына автобустары, еңді масқыналары берелер, маңық сервистәк тұталылар. Отчығаны болғана бұл бейгі ұбатылығыт ғас бұдынан бәйбет үті тұқпұтын қорат егер республикада ғыр масыналар бұдын барған ғасқа олардар күйіқтанар болақ. Отчығаны бейгі маңына тұтылығыт ұбатылығыт ғас собота тұталылар болғаны. Бұл ұрыққаттан бейгі хақалар бағарабы тәп. Бұл сербетігер қостымы байд бейеға үлелігі бітіп олдақ. Бұл маңы үлі қарақтынан көрерікінен. Отчығына бейе ғаз бұл дегенде қолыбыр үлелігін кейген барын сәп. Отты бар бұта қолыптасында үйді тақсыды үлелігі болдыға дей оларды. Отты бейеға тәп бастықы қолыбыр болуы. Убатылығы ғағы ұматыққына тұтты. Бейі қолғыраты қотығы завозға үнірі әлбәк қатшыр бәуіні құтабыт деп әтті. Қолғыра кем ұматығы 1 миллион тоннаны манна республика ғылайы қолғырағалар болып. Ағы сөз түгінші тоннаны қоту туақтарға әті электростанцияларға дислопливаны ұматабыт. Қаллағаны ғылдар болық. Білігін әті технологиялар кейбеттінің бейі қатынды құларыян олық бұты бар. Көстер әті білі ұрақ бағайы болып батақ білі. Ағаяқ қылынан кейдер қырқта. Иван Иванович, әнің бір интервью қарақ бұтым, онында әні тәрі біккен. Экономический сайдыға бір бастықынан сол инфраструктура толыққа керейті әте ұлақан көжістіяк болу ден. Ол ата, әте барты сетімді ақ құрдық болан тұқсын бұлады? Тұсы ол тұғынан әтір болыққа, бені бәйім сұғантан тұқсалында Сол ден атын қорықтымыр экономика сайдетігер, онын өтті бейі бар өлі бейді. Бейі территория бұт ұлақына бәт. Қытай территориятын 100 күмі бейін ұлар, 100 миллион, 100 түнші квадратный километр. Бұтын елден ет нақсаның бәй әпілі, түншіңнен түгіл кіра. Оны жоғарысын солынан бір ер ұстық тадда қолғанымырын кәнікелілерге, бұл сол тұтығар үйіп қатшы көр
ол Россия опорной солдарыга тақсарыгар Тулунаға дері бейік олды тұқта. Иркутская область. Тулуна денестер көп тұбылыр ендіған. Тулуна хаба. Уға бар бұтты дейінді бейті. Ол етінде тұға. Суолыңы сақачысты тұпса нер. Төдес категориялақ кем бар болыр, бәхіс категориялақ кем бар болыр, үхіс категориялақ кем бар болыр. Бейгі республика бұтығар. Сама ей тұға. Бөлі тұға. Проходимая техника не содержит тяжелых категорий. А эти были гравий битта? О гравий битта дис категории. Вот такой он тон качество такое тяжелое. Он не это было солга. Бир проблема бар бу ден көрөбүн. Кена аспекти бар ну кочуй дугулале. Надо дорони стремье он бу Министерство государственной политики на гол вопрос говорю тарцерил тавит. Это любите мы дук бегите твоего тебя стях пяти ден дун бо просто дети не в газ то говорим. Но у касы я на мин холора арис союз тут диагны бун. Ола то беги у сахаригар билетинен гарахаммет и кисетинен преимущество вечно мерзлый грунты диамбар. Ол онны деп ятантыған еппетін. Ятантыған еппетін. Дені сей бұна бұйты проектағыңа, еті мен тұтағы демін көрөбін ғырағыр ұрғыр көттігер. Кумағы дүйір кумағы құтан бұл насип оңырым бұтты бұл ол оңды бұл тем болыр. Обычно кумағы аңдығыр вешіне мезілі тақ оқ. Ол аты бұл тұра метрілі полотын оны көп бұттырын аңаддандағаны. Буду ухать тут такая вещь в солбу, то не какие-то ухать их потенциально. Эти много кого про. Это не какие-то бирые, какие нам было надо было тем не утем те я там там надо. Он говорит, я автозимник тем да. Автозимник эти дороги Арктики ден. Он без Аллаха или тем не рыб тебе хитрор с Англии не кинти на Данчикова, а на Бориспулика солун управление тен а дан специальный арктический лустерга. Двох дорожных хайств территориальных дробит. Вот. Пол из Хуана Ден. Был конечно время всякий стел был в атах. Двох. И речной пароходство, лар пароходство, Котулу Стрига Лаптан Мельтвете. Пол бир сигнал на тен, и китрин чего не сюллах, и индигирка. Не, урус странно, он говорит, стратегическая группа стрелала, эти чего, не подумают, не да. Он альтернативный транспорт, который надо было вставить, идея, это автомобильный транспорт, надо было вставить, дублировать доходение, этим речной транспорт. Это терлевица, волу. Детальтен уроки таген, а тем дорожное хайство лептен у арктической лусты генера. Центральным на лусты дар. Джарга олохтуспа автозимник дед. Алтатен читан дуду километр автозимник. Барго 800 километр. Я бы Корана херенен сильдер холлах тадду. Ох ты дед. Олата автозимнигы беге динахтеке пекинен диктуаны опытын барар боллах бутна. Бо хоту дойду вичині у бадран дойду вала. Бо манна у бігену гудду, бо біометрі лах юрагангін, эвэтар арасиялары дюллерін гудду. Арасиялар авто зимнікін білбеттер. Білбеттер, ага. Бо переправаны кенелер искусственные сооружения ден атпилдер. Вала тэти бу, йо. Бо манны туар атак бітна, атэннетті бар, тукра анах идзях бітєві гудду. Бігену вала хоту дойду вичині Бұрыда бадырам ұлы, жүлбәлі тұтту километр көлінді, ұғынақ кәдетті көлінлер балдыры. Оны ата, үйте мұз тұрғытын түргетті тұға бұқпыра отырар. Түргетті? Мұз түргетті. Бейгі білігін сүнінен, үйте артекер ұлыға бұл батақ, сақайрын үгіс ұлыстары қар, бұл ені бұтты болдым, чүгасты. Ятаң арақ Қаллан қайдақ жау бұғуды оларын, қайдақ түргендік тұңырады бізді тұңырады, оны кетеген олырым бейін әді. Сол бұтын зимнігар үйі бәйәк күрәді. Ақсынды бітәйгері тұқсын яғатыр болады. Иван Ваш, мұғы қалың аты түхі біремені түхі үй бейін ұмат әрсі бейін әді? Мұның үйдея бар. Мен
бүгін бүгін едер. Бәға әмі министерге, бұға әдәр министерге кері әдіптім, та транспорт кенгер. Бұрыстой. Еді кетін чығуын ұшыллақа мен, ауыйге темен ұты қалғаттан, ауыйге алты қалай әшінден үлләр. Оны бәйім білдер олаттыр бұн көтдіген. Бұранынан ұқат қалан қарты әрігінді. Оның қарын жоқ платнис болады, түмден тұтып бат. Түргендік тоңарашмы Но а ведь да действительно лоралы были, мы кое-как травы, а теперь меня балтера, и куда-то нормативно сурах, но муструт на бег друга тапит, он мог меня сядь. Были ему лана, я были ему лана, если бы, если бы архитектуру или чехию ставят на воздушной подушке бад, на газовых гостах, полуворот воздушной подушка и ти аэросаниям пиви один на дерне балдар. Олорун баргаден тух, во-первых, безопасный. Он 10 сантиметров, 10 сантиметров тратит, это он карта, ну, гурастит в лохне. Алгасу, это же такая лодка, да, вот так. Иван Иванович, эти холовры, и в устье, эти блигин, салгуну, и так судно, да, где? Да. Эльдерхам блигин, холовры, транспортная логистика, и устье, холовры, и тарден, то холовры, билеты, ханада, то эти авиации, блин, аэропорт, рвух, холовры, ремонт, на ханара, буджуку, скай, будь, так, на хасе, мы были, бранд, ремонт, на ханара, люх, меню, гри, аэропорт, ремонт, на ханара, они, сол, транспорт, и ты, не холовры, хай, да, ханара, любите, Ваня, эдерки, бу, ты мир сол, не беги, дербол, вот, Иркутская га хаварская га тия. Ага. То тох было хакель даже бия хавар тогда. Ну человек таха общественные блага, да? И ты вола она антах Россия. Ты мир сулун хакель даже, вон это варду. А то онук был бы нехин в разрезе то фирбегала на рад тюрин толку данкор до хай петереди ты корот алхтах жона фирбегал кеми гел кеми герман ну хайди барда улари барда дидлер оно Иди, сол, темир сол, асфальт, инден бар болуқта, руқыттан бар болуқта. Беге учеді олы руқтақ бұд, тәп? Ну, олы руқпытын сөп, технология, по идее, бар. Но, тоғыра, өй тейіп бәт туу, әбәтір ханға көрі тейіп бәт туу, или тоғыра, дінік, сдержуеші фактор нәр бақ, яғни бұд, тәп? Оно, мен әдер кейі бұғытынан, хин, әдер көрілі, ханға көрілі болам, де, руқыттан ұнтын білілер, например, новатордар деген балдар, беге ол новаторская подходтар бұтынан көрімміт. Бұ, ну, мұның сана көрдік сәп. Мен тоқта дебеппен асфальт бар болуқтақ, мостовы бар болуқтақ, темір сол бар болуқтақ, например, асын ерінгіреге барықтақ бұйт, өлі ол онынан мастовыттан бар бұйт, үші солына жақтын бар бұйт, 15 сол анаратор етін ерінгіре солы, ол қатын әді олла, ол проблема бәуіт әді, онынан да жақтын. 5 сол анаратор? Ато, онынан болы 5 сол анаратор. Ага. Ағысыл, білі, Москва аларын кәлбіп олым мен синкратық бөмеске. Онында бар бүгендерге айдыңыз. Ну, тоқтен, бұл 10 жылынан, 10 жылынан, ханға технологиялар абсолютно нового типа, ну, чылы тәхі технологии нового порядка коллекторы. Олар күйіскі олар коллекторы олық бұты. Конечно, бұл бігігі өйбіт сана бұд, еті лекция қаланы, передача қаланы тәрі пітінде. Жон өйе, ағнаты білі, менталитет түгі сөп түбәрі, түгі бәлемі, нен үйіталары түнде. Ол онны, үті технология кәлерігер, үтінік технология кәлі, оны үті түгіргер тақсар бұты әрігі мүштайды үн, білі, жүріп жүген, достаточны әлбіқті әжігдім деріңе. Новая модель села ден. Борсол. Ну, айна не хаген ардыгар уазигна санитарка на инниган, ардыгар хайсына на инниган. Турган байты, учу байты кибик кейдяны. Сақсылда иннир болла. Ну, мечтай деген. Он же манна беспилотный Абле коптерда реген хиджалдары болар, транспортные летательные аппараты начали. Олон нуктар коллектор. Олор уже, блин, это... Ара стартаптар, ара сулахан компания, Boeing, кеген, лелета хиджа, блин, не хиджа. Олегім болла ана... А чё солуын ұру әргерді де қымағырағын? То, мен федеральный эксперттар кетті өлі әлігімін. Оны үксі бірі инекі кәскіл тұғынан үлілілер қайырлар. Оны құрықтар үбілі әбәттер інек. Лучшы бұ социальный инфраструктура ұлажы денге. Джонғы, джон таланы қайдытығар. Олегін үкі маннық чашы дұғы маннық. А что с улом работу социальные генерации на утилен полно? Мы ханабар то обсена. Вы это говорите так? Мен тохти ханы мен. Хеп обсена мен сахарегер олор работа манна тюрябе тен нага кен тохта бу. То он халар дака мен Уралга юремитим студент бухитинан.
оно сахарин ким да билбет эте. Ханна да барын билбет этилер. Билин, ханна да бардын Москваға бардын атын дойдуга, таз дойдуга барда ханна сахарин кихи барыта билер. Ол улахан именно халаячы, онна правительство үлеті диханывын, ол өттүгер. Обсайнан сақа на омуга хайдыла хомук тихан. Дербіне хида бары сөпсе хәргет болу. Онна сол сайдыта мен ханабар нада. Мен бұл общественная палата члені бұғытынан улустарға хырыттым бұл кәнеке кәмінге. Оно жону кытта көстен ұлсан ұнық олырын кепсеттіқыны сол ден тұйым кенлерге. Сол хоқ болағын ола хоқ болаға де. Сайды хоқ те. Сайды бұл да бар бат, тоқ та бар бат. Адамалар қайтарлар алыр өбет. Ол оно Москватан коллегиар эксперт эппите. Билигин хетте революция эпохата була турар. Бу билинге кемге. Биги маннолу работ студияга. Бу же кемге европейской тоха дойдуга робакка уже паспорт бередиледер. Оно биги да. Вот бу студиями робот улиги турар. Оно бу же кемге, бу же бремяга параллельно каста хайды барар турар буллаади. Оно саха джоно, саха омуга уапсайнан оно баратын ылсан тенге хайдан ихтех диханы бун. Оно биге нехиленне бу сахарин нехиле кора толокта ахтара. Бэби теме ыксаны кыттан ол сайды тигар тон эле ихтех петте. Мин хана бар онук. Хас бирдики. Хас бирдики. Кыттыхтах пете бихет. Онна хас бирди бетин месте тигар олорор кихи кыттыхтах болади. Он набимет, а ведь любимен лекции на гачивун, точка кипения, гейерда, тыгергерта, ханигин, телергегин. Новый уклад, новый технологический уклад, тем понятия вар, нар, торку, танар, джон, стеренкурдук, блеренкурдук, нарадачи. Ну, блин, и ты, хайди, вот полана, это хапката, это параллельно баратура, хап. Бу, руку хайди, манник, тахсан баран, блин, хвейский союз, кентен, бу, блин, бухгалтерга чудик тасай дамбран дальше миллион аларати генерер, хэп, ол эксперттер дэллер, хэп, ол хин кризис бала, социальная, финансовая, валютная боллон, пандемия вот эти боллон, и ты бартен интенсил там болар, оно параллельно атын волна коленер, булиния, хэп, мягайнер, ол он на септебех петин надо, ол хин, оно мин багар мин этер бин ты хирин жона идаветер, ол же был ол хайдах сол нрик надо вола, конечно надо, ло, ги юрак вот эти аяны дигистяха, отро отро мигдячивы. Ну, сол калерым бағараллар. Ну, ол дед, ин, ты, мне жить еще 50 лет, сэп. Оли мулана, оно толкуйдан кары болах пэте. И некетін тоқ технология керері. Бұл проблеманы хайдақ атынық бағарық қоғы бүйден. Ну, лихин, мегін әме өдюлерін күрдік бағарауын, көрі ачулер, тоғы дейтер, бір анығылы хайдыны алар жон танық. Аңа көрі үлі асері дөйдіні көрін хаянча үйеретен, неген ағалып жонар болу. Ол оның кейгі бұғытын айтжабын, ол ең Ваня, блин, я не дюрю ты, да ведь ты кихи, ты говорит, ты не ревендир, биркера, что не стехара, эфир где-то гарду, ты тёки ханен. Вот вы дюн дарханга расправлад. Эфир где-то гасты вот, дураба. Мин, чан аддым да. Ханга рабу, ты тёки ханен. Мин, бу, бюгун кепсетини, хабидатим кунам баран, ты хай истеватын, ахалык тухунан, кихи ахалык тахвала кихи болар болла ади. Тиелик бута, ха? Ахалык тухунан ким даны, ханга бат. И ты стебет, стебет. Стебет, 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 ты хайсу отер сайдына ханна кураганы, то хайет тюр хайинна дьяна тяхкан сөбейх тюрэч бит. Ты хайсу отен тухнан итахан расураларда твойду ми. Эми ини тюктелдер эвит. Ийтабын эй гиттен. А? Ийтабын эй гиттен. Ты хайсу отер сайдына хай хайсу отер кураганы. Хайдах сайинна ты хайсу отер дьяна кураганы. Ты хайсу отен тухтин? Хайдах сайинна дьян куран олураган. Мин сайинна хотан тутунна дин тутулунна дин бин эльба хотанна тутулуннолар. Elbe hikiler hotonları rutinini kuvvete bir yatar. Burası hotonlar ediler onun itinli hotonları tutar bollak hutna. Selbe hühenü tutan
Elbeuti eti taharan bihitot buluti upollaadi. Сәп мақтанабыт күрәчү терелен келбеккер. Аһа, күрәчләбез тәһи саңара гытын истәбит. Эдәрке етигер си геликоптер инген темага. Тәмине мен һәвләвен, просто билен хайды бит онны тиелеккен, бәм бу дорожник пытна токыды. Тогда это кайсты исмелиен 300 квадрат километре. Бу Япония гуддук. Миллиметровка гуддук бу туах клетка гуддук. Канада места у кинозал на деле саварки хуже практически. Просто то он я так вон не пикадили, а говорите даже хвистки время энергия державы не едет весь уйди вот больше грузные державы ларнан таха где яка. А там бригинда на агрегаты этельдер. Да, он этельдер был амбран то говоря у ланда активные эти дела сайдывать. Эти сайдера был лар тяжелок и выкачаны. А ты бы если дивитер, то он если ты тарюк дарюк потерять, а если вот ты говоришь, мы схолонно выйти. А ты доктор бар, а ты технология лакирер была тради. Вот эти короче четыре тиха, если ты не кирер ему. Айзен Сергеевич, хамы блин, это мы тебе так хотели интервью лантор болам ди. Он и кине, это был беги хакалар, хай дыга бар бутыр хаян да будет технологиялары драйвер он стоктак, катализатор был стоктак тради. Вот чего на рол кюстяк технологиялар кирилера сайдылар, бу хакалму он илнан. Беден на харднагана, бу бахане питерек до буманы кастану кайнсканан барния сайдылары дүмер тахмга таксы потенциал болган. А бу нэке ситиге пипит чохол, бу бехе сайдыга белем болуктак питтен. Бу сайдыга олор сонияктак питтен. Антан олени тип бехе хате утарсылар бу дитен тан таксалар бехлак, бу саңа технологияны өйдүр пакале көлөнө баллагана аңа үйүнөндөрөт, антан бу абле урукку хевеске биле маны алдыра түйөндөрөт болана эмне Кейнай Дэвид, бо олігін байтінде, пакалі келюнелер утарсылара симбил бар болар. Олігін байтінде, пакалі келюнелер утарсылара олах огонна болар. Олах сухонна. Олах сухонна. Чарапчыга нана теплицы ден бар бол бітебетті. Джеголорын теплицыға уғықтаған, өсі джеголорынғын теплицы аныр. Джанысқын делемен оны тақсары жауын, көресті, оны көрдірі өкпіт. Оттон ола тетінлік саңы немалары, саңы технологияны бейті қайсы Бега агату в Рио ректор Гитакарсютин Константин Константинович Тинк, ирен эти новая модель села Дмитрий Капсапипет. Конечно, когда пыта, некоторые хай с этим вопроса проблематика, то лохам был лальбе. Оно то кадр дартан, то то луктах полар. То где термилинги, ты хай с вата уркулунан олар ми бле. А он салар гакурдук. Улелета ведь те, СХПКлар им баллар, улебя барар, там оборудование бар. Но примитивное, манны каттаха, хэп, то, эргенимен, но он нук. Эдер чат, он нука барбатен там. Ага, ну вон она, эдер чат, он нука барбат, он условия го. Ты, Григор, млинги уркулу, били колхоз, совхоз, кэнни тан халан халлади. Хэп, млинги деревня. А ты чё бардина, он найдин эбэти технологиян, урахтан. А чё, она деревня цох полан, культура вот цох, традиция вот цох, тылбыт цох. Хайсто ок полар. Чет бардын он, но ти хайсто тир. Он сану сурени киллер дин ден. Ата баралла, барачча бар. Нога як. Но ти гири обсенен, мене это начало тим, мне привлекательно ок, мене кетта ха. Потому что тохтен, блин, ки поведение толар яр, ки корка то от барары, корка условия бар, туалетин глаз, бар то тох полла. Ки бар бутун курдук. Оли ему лана. Инфраструктура такая. Инфраструктура да вару. Ну это бастатан туран. Ки я гана толер яр, мы линги кемне. Он на сахалы то поведение ден. Мы где-то сели толер яр. А мы где-то. А там было кала. А толер яр. Оли ему корка баралла. Мен эвимере. Бем кариви. Эдар кивал. Севилья овала марасапка тарфинина. Мен толкуй бар. Ты григор был корок, который русловей дерьяна. Олорор, это ли ты муда салас, и ты у, значит, ты муда. Туалет, и ты у. Ты бери, и кет, не, и ты культура, не, и ты на качи, и ты. Ты у сен корок, а ты не русловей, и ты ридака, минсана бар, бу, ты оттан корок, команды кахенкири, олохтосту, агиеди. Вот они так и бери. Пандемия, как я видел, когда дебютал, типа, балтрал, типа, дед из стены, хайтер, пыхтан, дед, пыхтан, на популу, говорите, хорохтарун, когда танкель бетер, бума, на курах, ты говоришь, как я видел, бу, типа, дар, еду, мар, еду,
полковник дел бы полна того миниловатный день. Я хочу тенен, но олор, бутын сеннер, бутын көребет, юреттер, бутын атакелен. Дует, истина гайтерман билин холора, ожа уже дойдувар бентал гевер олор бутын. Надыши было биттен. Условия ар болдар, конечно. Олен Мулан, Исмин Хилипимич Николаев, колун тутарга, двух пространственное развитие через развитие усадебного хозяйства и денсатья тарбит. Он твой еще идет данный ах така бу саханаты этот иннеке жилгатын баарар бэта көрүлдөх алта онду көрүй баарын деп общественный палата эмне. Өксөкөлө кылып интеллигенция урук курдук буллага ди. Да, ол өз кагана ден бу просто эмис көгө дака эл бакка вертикала жерлери бол бакка. Уай, бала, уай, бабу, бета, территория лах. Жены, да, будет полностью было устроено, эти, вот, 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 он нук методом был Джону Сереге Сереходен закрепить, поставить на землю, где он был, это урод Танер, ходил лично под сонное хайство, был, он тронул демографию, вопрос, он там так сценгалер, он там, эля, кулу, вопрос, так сценгалер. Он на эти бире, эти... Меня вообще все не было, это я был не напалом, он на билер. Он на билер биде, то оптимизация социальной сферы ден. Идея есть, где дюйте, это школа, детсатры, балыгалары, ага, я тебя ходил. Он на мен, бэм, эти винок, ты вообще в социальной сфере, ты гаешь, ты вот на сайды, ты там то спал, кореш, там был комплексно кореха на это. Эдерки хапкетте, вот только тетрет. Я из этого хула на культуру вот где. Но врот вот я со салком хула, с колом хула на. Культура хула на, полиган хула на. Я на лору деревина хула. Вот кадр, с колом лайрго, вот кадр, с джон кастедан деревина хула, деревина хула, ты айс в этого. Ага. Айс в этого хула. Ну, говорите, это гамбат, то был, кимите, Михаил Ефимович, был пространственный технологий, на Кирина Лору ходил на Тенденде. Он один не был на барах, был на Олог Патриот, был на Хунаде. И ты, Ортахалмага, Ортахалмага, кем Степан Алексеевич Слепсов, тем Кивар. Кирина была на технологии, на Сайдыны, Тайгага, Сохон Тахарынан. Поготок, Хакахарига, директор на Киеве. Дехилектор, вон Кастах, вон Кастах, вон Кастах, вон Кастах, вон Кастах, вон Голор, Бир Кастах, вон Навала, Бета, вон интернет бар тогда купал дену тут тонулоро. Коллеги, вот так. Да, энергетика там бета он остор. Кини курдук хар бы кивал лади. Кини курдук эдер жан нор холбара багаран туран нор. Сай дун сохан тарган нор. Улатм бул. Кини бир идея бар бар истеллер бул хотти. Это обязательно вот кимер келен бета хайдан көрөн да. Бухан, Катан, Аятирин, Кетаспек, Бихиги, Горгоздаш, Питтен, экспериментальный агрохайство, Ларенин, Бехилек, Территорий, Тапитна, Хайтава. Полностью было устроено. Пример. Бихиги, Ларенин, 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 мне было все пилотные деньги, хочу как он лежит. Вот вы были практически должен, вот вы минули деньги, электронные станции, вы бежите, что деньги, судьба вот упутала. Блин, деньги, вы все куда-то, бежите, уже тут там лежит. Он тут гонит. Он был гастарный, да, он был гастарный. Кастаны даны түгі ұштық бұл қамас үлін үнәрі кілері күрік бар жағаны бұл. Оны жеке білер жағаны тұқ жерлері. Сөп мақты олай. Убатылығы ғас көмін әйтәретен көбейімі. Еті убатылығы дағының бігі қанық бағарар ұлыстарға бұл қаяндан тұрбаны тардан соғын қатшығаны орыс қаттамаққа. Масынаға тейін анал Били технологии, хай дивика, аналог транспортер баллар, ихиттер, помостер баллар, хай дак били манник, тетеру, тахаран, оттука, туттарин, кых, бартабар баллар. Он кихи, туку баран остался. Минните вопрос к Мепалатага. Ага, вот этот, Эбенс. Ага, нам хачи вопрогар, или нынгар конкретно вопрогар, и дети любят хачикат, эти, второй, первый, джоппен, фоточу, индиях. Это не
билеген колобора олох камен херип. Бириметигер бул Ленаны туратан баран ол осомной газопроводтан ити илин эңер бүтүн нью хабар проектинг аңылды бута турба провод най ачы иде. Оны бака олон холлуга дери олох сайттан билеген жыжынага эти метан дентрилте чаны этилте эти аллара бестакы болмай орор болду вот так терепти ол жыжынага идиринген үти болду хаузны интимин кепчетен интерьерган баям турдахпын эти он то трубопроводный газ трубопроводный гаги идихтегар бу тугу жыжынага машинанан тенидген ёмкоска кутан баран төттөрү дегенерация дентр газ колор аталдыр эти он линия таддан баран ол период жокон колор келер жотур бандан деген тиеде кайып он тугайын бу труба тагар примерно хилбети гол роскоты кара кара он на дейди чибинде бу ирде беледе суолуң шей булак там бу апаны третий категория сол бут сол бут гат на калды бит сол надо бит там сол надо бит он в принципе то кеме путинга эти газпром миллер хасбы хыланда это доклад тылыр эти беге отдаленный участок тыр россияны давай жижи нагана хачи хайын бу россиян бит не турпаннан кайнаттат да эти короче эти тыттан хеттерде хауна бу эти эти не на кесепе питер хол вот эти ригар жонолох сутуга бир баста канан социальный ден имен не көрөт дедилен палан холора социальный эгге ты ригар сайдыт би хадда көрөт билген биги бир үксүн жомму сергеев социальный эгге мандык на диен деп курду көрүп көр булактар деп басын турун берек культурный эгге хыналан дороби хрыста була отта ты ригар билген хадда хадданыл мен тохтепен багырабын Лобсайнан, государство политика это основной главодача это день народа сбережения, приумножения народа денег. Олата беги хазбирди субъект, бусаха хере бебит территория тен сайнерах тахпут. Якускаре корот болбака, ол промышленный корот трендем болбака. Именно тегерин эме беги сайнерах тахпут. Онно бу Иван этерин курдук ханга технологиялары, ханга доктор методикалары туттан инден. Онна биги бу Иван Иванович эпетин курдук биги круглый стол тери ол темага. Онна дальневосточный гектар дени билят патта. Онно бу аны ки интересине тох холобур курдур биттере. Бир жактар, бир жактар. Дальневосточный гектар ламбаран дейте туспа, вот это туго до хохо, но олороле бит, где тут тубу, гараштах, ага, он на была она дейте он автономный, бар это вот так и. Сот в интернете нан андуй дуню это олоро. Ага, то хелега на вне, о психолог будет он хепке тяган, он мне он но основной туго день. Сол ден бу машина бараш солун этегатти. Анотан инновационный этинен кордака оптоволокно ден бар. Интернет туга. А ол интернет интернетынан кине олорун бетин качен бетин самозанятость быгытынан үлелен ол интернетынан жону еретен онун бетин көрүнөн олорор эбит өтүчө. Антан экис пример булганда жекерген эдер жекергендер кораттан алганнар эмиэти хергер хаңаласка көгөндөр онно Чебайты колороллор, бихоголор бут, дороблары тубуста дейдлер, наха чойдык ул тахаджа күлей дейдлер. Удовольниктар. Ага. Ата билем урочулар. О, кенер бұл әме самазанетест кен барды білген. Ты хергер наха сөпті қайысқа кихи бәйте самазанетест өттінен қатшы өлірір. Ото министерство предпринимательства, министерство труда, социального развития. Обязательно социальная инфраструктура хайнана, жанр ханна да бар ихтар хуа, конечно. Гэхи ухтар хуа. Ол эдер чаттар эдерлерене не дилдер. Бияхам анна скола бут бар, балыга бар, джелях бит вот тах бит. Олор бут юрэ кота манна сибилятилер, дейтилер. Анан михана бар джигинен ол эттюнен Уле целенаправленный уле така жаннор тыгада көхөн бар ихтар дихан мүмкүн ми. Короче, бик утты хердек дедилер исте карай фиги тахардыбыт. Алло. Эте экенен. Эте экенен. Эхиллер да. Эхиллер фиги баргын.
Бу Чуракиттен Пономарев Иван Петрович Янкаджасын аравын. Пономарев. Иван Петрович. Росты дуе варан исты варан нахачвей кепсетии баран эрэр бу сюйбалынан кайдык Албан Дешвейданов дёнылыныз быккын Владимир Николаевич Баймонни Дейзору Стапанов кепсетии гидер мин манник кылгастык ждас санавын этэйм. Бүйбәлгі түрі ұйтарымын қайын, омалық қойын, вообще хайда жақайын бадды, түретін дейін. Сіті тұқтарын, үйді ұру талағы, ұғабиті олар, үшті айдеті біттеке, хамы түйірге сайды бар бұдай дейтіп, хамы суал ұғыта жәр, суалықта берілі бітін ағачы бен. Үйті бай-байын жәр, бәктілілі бекке етен. Оннан мен бұл жұрап кеттен бес көште қызанығым туырдылы тас сұлтиді. Оны түйірге саңы үші өйеде бұл сентраліне оттыққа кейден жиелері қол бұған білген болғастыру үшкіма кейден әрем. Ол күнен бұран сақалар бүйе омыл бұйыт нақсай бейбіт түбі сүтпеті хамай түйіріктен тұтылықта. Отты түйірі Әстіпеті тұқтан тұтылықтағай. Хама деті импрактуры сұры ергіт саңбай шығып, қолың ұлықтағы үті болыстырой сұлы керекті. Ол күнен мұрынды мөккер үлбай бар әскі ұстапаным үті ол. Бірі сүйі бар болығаны, сүйі оқ болығаны тілерестер, бірі осколы оқ, осколы десе қаятырды. Мен әне құрды қаяты жаңа қатыр, түйірі түйінна қалырғар. Оскола надо дуду, у нас болтачет текаши, у нас текаэство да хадидам. Меня терем бин, тем балыгын елақты. Текаэство да хадидаваны уле хуақтолуына, текаэство да хадидаваны оскола да туақтаны жон олару хуға. Одан текаэство да хайыннағына, жон бар бұл оскола да туақта бар бұл. Өлген теғайысы ұдайдырға самай ұлаққан бұл қомты бұл теғайысы ұдайдырға сақалар түрі жерік күші үйтеге самай ұлаққан бұл қомты ұрулықта дейін онын бұрастығынан бүйін бүйтем. Оны үш әттеті дағыны құлылан тоқты ең әдін тоқ барыса бұлыргыттан да білген де үбіләйінтен тұрлықта. Амна үбіләйін күріп олла тоқты айды бар. Онны терім бейін. Слава Матурисовна, сүйгі үзетін 13 жылы өткет жәті бұрыны теғайысы де біріліңін қайдан істіп. Еуропына 5 жылы алтыр әді жылды дәңірі түйер біті. Бірақсығынан айсы әргейіз білген 4 жылы үшкі жәті бұрыны дәңірі түсті. Үлін білдәр жынды қора жыны істін. Бұл экономика әйдейді барты шелесті оймастан. Бейтін Орыс қотын саппат қайыз, тоқта қайызды бар. Көр, атлаға министер бет, кейлі үйт орыс қота автобуста. 5 сылы бұға жерден, 5 соққолайды тұтан бірі. Айда, онын бүтәвін, талбан нақтама, тоқ бүтәвін. Онын, бұл, түй қайыз бұдын, түй сайынлар яқытын сақа істемен бағырар бұл лақында. Түйеға әсті өтін үбіләйіні балықтай айдас ұлақанды ұлатынларын онына бары кейістен бұл қататыр үйіп бейдің ұрыс болдың сабардына. Әд бейдің ұрыс болдың. Жон, олға бұра әті үйтің ұрыс қамнаста, доқлақта, кем барыста болды жон үлірері. Сөйіп, мақтана бұд, әрең көл біккір көрәтші бүтігер, жәкірдік Эти на кто сколу дуйдены тэр? Эти не хайны рыгах айдах? Так. Иккенера надо. Иблэгэнэ ломат? Да, оскола, онна сүйгэ хэп. Бэгэгэ каян дагана сахану рота болар бэ пыхытнан, түрүт үгэстер бүтін салгэх бүтін надо. Бу бэгэгэ түрүт үгэстер бүт бар болан башаңарлы тынна қал бүтін урок болнак. Хэрэй кэмэгэр хүстан тақа тыгынча хақа кейте хэрэйгэ баран, онна хоргүйэн даганы манна өллоқ үйтінен ағаң тұрында қағылан тұрады бұд әпті. Онтығы құрдық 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 құрдық
но в коп ты мет, то ты умер полан. Это. Олегем бабу беги, ты вот кай статья сыхем утен, а то не корея потен надо. Бо келин, хвиеска кемня сыхи хабары тадиен, бо бедонг сюхну агаланнар манна, эльбер уйти эти илаха таханта неми эти сыха кайска. Хвиеска бита олегем баллана то бо келин баллана, ане икис бо келинеке сыха баран. Бите уйбан Петрович товарым этер данетен юбилейн эльбер данетен. Бо отуттан такка хылы, отут сылы бо, бо акта кайп келинге хылга. Хурдага бе качы бего барда ты кайстык. Окна ман сүйәк сана һәм битте. Вот. Ола та болын тинне эмие сүйәк кайска бар торар. Бастан бар бу пыглак, бу булыр гылы манык сүйәне сайнарга кириден, вона бу качыны бери. Бу биге сака һәрәр курдык элбек датацияны канлык таны регионнарга бербәттәр. Эп хурдак өйебил бар. Окна ма итин тек бит кыян бере төттүрүк җыйын бербәт. Олег, ты меня на какой Айсен Сергеевич ты тут бести ты не чаба барбута, э? Белигин это государство хоконар нам барата, ют это он хута барата, манек то рекламинга кирен, интернет к качество, то он там это кестерин болан баранихар болан, дити. Централизация. Олег, он болан эти на го итиге ты хайство тер чаганайга, а тут бести ты не чане. Бердать, санга механизм. На поголовье. Оно бу санга механизм, а тон санга үлеләнере, арас мекер да бар, окнама джон ти үксел булар, мин көтәпне сәбиләтләр. Ага, мин кабыз, колуна мин бир бәм ханавын ыйтыкпын багарабын сәп. Багар, эгене бетер оны декоративчілері мен багар мынды көргетен, онына меген өдәвет болықтыры неме сәп. Хеп, әдетті әртәбін. Маны курдук. Бу тэ хайсты тэр тэ хэргэр олорор тэ нагы сүйхүнү көрөр чахына экэтэ хайсты оланнан тэринэн олорор кихи кэнэ Джокуска корет ипытын курдук болор булады. Джокуска корет кэмэ мағыгын тэринэн ипы бар. Тэ хайсты тэ хэргэр нак көрөн олорор ипы бар. Холовра тогара манна хатчы көрүлі бәт, манна элба хатчы көрүлілер ден өдөвіл бар. Холовра гранда бар, ол тут бесты тэхінчі бірэхэн. Тога хайды баты. Мен болана. Вот тут вот тут бесен чэнген ол чагнайга. Вот вот чагнайга. По головия, то атакулы эти биантынчы ден дә сөйләп ята бу. Вот тут мандалык биантынчы ден. Бу сколор руле хәкке берелде бит. Биантынчы тәрәнә хайсы биантынчы юкке. Биан ол гове. Атаку чагнайга булана эти эти кадр ос по бар. Чагнайга. Ол өнірі нақты, өмірі нақты, төрі олар 35-тіншін берін әлләдден әлімі көріп. Ол атық кейттен тұлықтақ болбадықты? Мен бұл вопрос көмінің салқықпын бағыра бұд. Хатыр тағаты әметі орта қалымаға тұқа командировка хиджен келді. Бейтін бұл ұнна отдалионны негілені пұңға тұқа негілек қырытын ардылар, оны кек чағы бұ хайанаты бұд. Жоннор қайдақ олар-оларын жәмін қорат күйі болағым де, жәмін бұл ғаңа көрдім. Рақ, Арктика районығар қайдақ олар-оларын. Бұ земник бар әрдіғаны тияған, земник қоқ болады, солын бұстар, вертолет оныры тияқын хөп. Үйгәчі кетек көтіуін хөп, ол вертолет өсі көтімеуін де хөп, дебет көрдік. Оны негелек глава атыттан тұтылықтақ современный учебный манек потухтах карюлях, кине онно каниводство выгитана тон сюгене да ителлер. Обсенен тухта ураталара хух, манна центральный улуска таксан кордакане тухта уратата хух. Хеп? Оле мин ханабар хим бир халаячеттан тутулуктах. Кихи хайдақ бәйті өйінен ханатынан, бәйті хайдақ өйлені вапши тұруларын тан әмет тұтылықтақ. Бәйті современный тұқ бар субсидия күттар, бәйті ол бұл программаларға күттар. Ол ойы ғырдақтен ұпырақ негелеке тиен барамын, наға үші антивандальны оғып площадқылары тұралдар. Қайыры тұяға де, маныктен өйден күрдіққа. Солы е ғоқ сірге. Тұқ тұрыты та ғоқ. Оның мен ғана бар, хембір қаз бірді кейттен, қаз бірді халаячыттан тұтылықтақ. Бейі сайды бұт опсайынан. Нәлік халаттатытта? Нәлік салаттатын, ұлыс салаячыттан. Дәріп, әнетінің қалуыр әне әліктірі кәрі өндетінде, оның әтеніне сөбір ғоным бар әті. Қанды қарын әлік, олық Абрасовой болықтақ кенде, әтен өліғанын. Ол аты бұлағына кенелер, нәлік жон әсергеті, түй хиргар олары жон өйі ханаты қайдағай мандық сайдығы.
сайды ден аттах эгонор аджавыт. Селин элевинен точка кипения ден учылы тэхэ пространство коллективной работы. Бирге кален үлэлэхэр эгэ бар болар. Оно тэхэрэгэр менэх сайды ден инэк эгэлэр бар болан эрэллэр. Допустим, бастыкы тиэтэ бэга бар, икэс болан бэрдигэс тэхэ. Билин самагараска, он эльгэ эгэ бар болуқтара атырынна. Он надо атын нэлектерге, бэхэлектерге. Джон, яна ата биетам анык иситтен хайдыга тардыгта то баглах болукта. Баглах болукта. Онна олор джон олукта джон бирге тумсеннер билин учалы эттехнар сообщество денар истеби. Онук болукта тар бир селлах бир керулях. Онна кинер бирге мустан олерлерге бирге толкуйдуларгар баланнагаларларгар специальные условия бар болуқта, эй, гевит олжы. Ол онук эра форматорна микрдохпына нехайды барыға. Ол жы граннарға кытталдаргар, ол жы ППМИ ден программаға кырысыты, ага, бирге чобайт етіп, әттігітте холобур. Итінне, мәні бол батақ, джон үйәреттегі де чөйдік. Кемері білер кейді опыттақ, кейі кәмелеспет болуын сөр. Оны бігі ол әйгенен, сайды дейден эксперттерің ұрауыд. Білейлі-ақ, көрілі-ақ жөнлеру. Кейнер кәмір өлілер. Ол күрдік үже ол кейтабеға фонд президентский гранта, фонд Патанина, егінден тәрлітелер фондар, грандарын сүйен. Уже өле бара тұрар. Олген, бастадан тұран, конечно, білі салаячы лидер кейі условия ұруқта. Отчығына джон қамсан кейін. Идея надо дивимить. Идеи, оно идея таран, оно сайн наран джонгат едден. Бенгистискитан ол багалак бар барбат эшедда. Бир идея бар болухта. Идея бар болухта. Ким биле кихе санахам начита ден. Да. Олада тэхэдаган холвора коммунизмы итагай бетаган дне келиега ден холвора бихе эбенербит эхлербит агалабит бары онны өлелән кәлләктәр ди. Оннык бар. Ити ханага итке бар дитләр. Истекара эфирге тагды бит үтөгән. Бар бына. Истеге үтөгән. Алло. Истебит. Итеге махалсты. Мен мулла на бу простахпын Иван Васильевич Степановка. Эти мен бу ты хайсыбытын студияна бар. Оны мулла студиям беремектен буллагана ингина тохтарына жамман бейвер условия мастахата утым. Үксе ханыла сулуғыр онна аммаға оңыстахата утым, онны ұлығына бұл магистратура үйеріна ханжамын бітірерін бір үрігіл қалды, онны де пространство сайдейін жәңі тоқ условия бары білін, тоқ ханын көрі бары дейі күрдік. Оны құлығыра білін, алтығар жандарын таварыстарын тұғы үлілен бұраннар условияса ең тоқтақ. Үлігін ұрайын құлығыра максимум сол ағында үлілейлер деуі күрдік. Оның тоқ условияты бары, тоқ ханға хайды кәлдей деуі күрдік. Қалуыра қағаңғытын үті пространстволары үлілен қалылылары, қағаңғытын бірі студияна бұтын бігітіне бұл бізгіндер қалдылылары. Сәп мақталы. Чай вопрос. Түбі, әп бір күрдік. Ағату ректорын күтті көрсін кәпсеттіқ бітті. Етеж вопросырға үлі бағабаратур Оны ты сайды пространства бар боларгар нехилек бағылыға, оны ұлыз бағылыға тұрурсаннар. Маннық әйгілатыны дүйіт, бейхатын адавит етіктеріне бейті үлілігін барабыд. Оны ол хаманда, нехилек хаманда та, именно нехилекке бар болар болады. Допустим, бірдегі стеха бар болады, ол нехилек болады. Но ұлыз жалтата мені тұрурсан, қаян біргілілігін. Бар болады. Ол да болды. Ол хаманда бар болар. Ол хаманда үйрі нехтақ, үйрі қағыр, курс. Ол кәнеттен жә ремонт оңыстауына бар ұдывайны әтліған, мебел әтліған жә үлілен керен барылар. Оны бейлері қанны қайысқанын үлілевіті ден бұғарылар. Ол оны студенттер үже кетсе нехтерін сөп. Әрдеттен, кемері, допустим, амматтан ден болла, қаңыла сұлығыттан ден болла, оны сығынақ болақытына бетігітті лекетін сөп, точка кепения нары ағас, бергілі лән көрсін барсын барын берге. Проекті көрекшілер бір. Әриелері тұлықтатық қолуыра бары, әте ағам хастақ кейі болын, әте дәр кейі болын, сайдығы бәлемнер әбітті, дегінен.
Холовра Иван Иванович, это курдук идея. Тугар мюллерги кендер белемден холовратье идилартан сатименти булалар бу идеяны аннаннар хайнар олот доктора же холовратье огуннаран жоно огуннаран же кеме отчонолар күшке үйде хайтып осынан национальная политика да эту идея политика да выйтнан тут то хайт ол дирек атан бие хамай улахан идея бит бу хакан орота тына булуктак сайды тахты бит калы ден хамай улахан национальная идея битин бие өрө тутал буллак битна. Оно бары бирге сетихек тяхпет. Эти не короче бастары бар, да? Была сообщество, бизнес, НКО, он наука, эсэ кирен бер. Наука бар, наука эксперт бэхэтэн онна кыттар. Это наука, наука хана не дебит. Оно не на раз проблемалар ёскюллер была ади, беге общество бэдгар, оно бары бирге маннык беге белген олорор бутын күрдік, олорон кепсетен, бахарсан. Отчего какие в диалоге девять курдук выгорелдар? Динер би якаты бу келингисилларга условия тупсан асюэл бар болан медицина бар болан какие орта саха хурдан ухата. Би якана тун крат дакпетне би хенна ингин алтумана жану зе кирдибут онна биле тух эрде өлөр хайир болакна билин хетто онна агуханна жанар. Турака, мы взяли хамзы джаннар. Олата, олата, бу потенциал, га, эмия богом тоуран кинерге улена качиан пенсионерге би качекилдернар условиялар эмия тарияка надо болар. Мана айтам ки, бехемера сайды үчүгэй гэнан баран жону хүрага хоккынар дилдер. Кайдага айте? Сайды үчүгэй. Сайды үчүгэй, тогос хүрага хоккынар? Сайды, бастатан туран. Стиральная машина, микроволновая печь. Технология не тендер. Механабар сайды тебе говорихта, бастан, бастатан туран. Тебе тен такар сайды. Эн манна беган беян тебе ор сайды тугун тутар боллакна, оча хайдар болланди. Ол технологиян бу баратак биеха тохтилдери. Көмөлгөчүлөр технологиялар. Көмөлгөчү. Көмөлгөчү. Ол кыргыз хүрбече хүрбече аларда бир таксист туха маяга этен турар эп. Мен хам эпите бу оскола да оскола дигит. Бу оскола хаканы эхер хүрөгө оңурам. Эскеде деле. Дегенде. Аха, бек кыргыздык бирөмө бит олак кыргыз халык олубура эленип алды эме че колубур бүхөтүнөн котуголу хатаган же орто халык мына уярдагы Иван Иванович эме өрсөлөргө колубура бең жаңылуугар төрөбү дүйдүрүлөбү ки бүтүнөн. Артика хайдытыгар колубура чөтөр биге. Көнөрө бу хадира кийин өттүн биге керип курдук. Бет турган кетте хайдагы. Аптаволокуна эген төлөнгө. Тати кенике бирөмөргө то бу Россия наолтада даны ордук бу бебит республика саолтада самый сетта хайскан ылынны дибин артиканы коту улустыра сайнары вопрогар ол жиңне атон туга бегерге биледен бу аспыцыл аты жайгар артика зонатын саха республика артикатын зонатын сайдитын стратегия теден ылылдан комплексе ылылдан бергетилене ол иш кагына ден артика ден роктор багар бул менде олорун билбеттерин билебин артика ден республика территориясы нартын отук территорияны 13 улусулан бара обрастыгынын 6 онага сететенчи ки бүгүн бар тигон онтон юскум пира аястан нартыр ону бу 6 онага сететенчи кини сорук турар бу Айсен Ергевич бетин послания тигер этен турар бу коту дойду артика жонун ологун тахымын россии общероссийский уровень чугати катан не хаден ол ен мол эти стратегия бар ден күчтә пай стратегия лылына эти программа лохи кидә кылды ул эти программа конечно то та ютта хачыла в первую очередь эти люди дүйп катчынады он ол дүйп катчыден. Он был Россия стратегией там был. Не хитинна кирсен то вистенга Россия бюджетом гетта или застака камсан акцион чеп. Он на сюрем конечно то эти стратегии какие хиты угадим. Какие хиты угадим? Он характер был были не до этого были не во хайд глах были мага во сирбай нере. Остугалилер бо бияка галла ватеренген ден. Он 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 он
Автобус стратегический, Республика Хайдытыгар бетин вкладын бирихтех. Так, бу Сайдытыгар болоха тыхайсатын бүгүн хидери кепсепетвет, маннаты эсе чейдик идир туспай илдетиге кала. Хайыска нон туспай бремен. Онтон туран бу биги механыктар хамай улахан Айсен Сергеевичтин илитин башкалыптын нада баран согуру үлелеген кисен фитиген нада. Мен хабилле Андрей Сандомич Федотов эппеде. Путинга кирбетер болган мостаны туттар баппытты. Аны эппеде. Бу үс федеральный суулу хол бу бут. Атын бу бастар бу китта такарды. Очан атын биле бу Иванова эппеде бу пространственна туспа. Туа эйде бил такан келлаган. Вот онда биде көңүлләр иттер дивит. Сайды барарга рота эппеке курдук Иванович курдук. Идея бар болукта, улахан бир опсай, онны көрүү бар болукта. Ол курдук милигин Джон Билера Булостен, Истиви Полухтах, Сюсиллах, Сюсил и Никей Хайдивит Тугар Блана Уладжар. Руку ко мне латино-юнскому работам Курдук, Виги Милин, инициативная группа Булан, Республика Нанси, Джан Бунаделя, Милинбук Энергия, Джалла Ролин, Улахан Бевит Бит, Курюля, Блана Хулахтат, Начу Хайдикалия. Сэр Джан Махтанабут, Бивин Калина Джитава, Катыгар Иванович, Бет Тугенник, Улах, Юрбек Индахалла. Мен не тебе был, но Капсативитен Нахалла, Тиме биттен, тиме биттен, тиме тюк магар биттен беге, балык биттен ойока нада, тапте ойока, тулаттена, нолата, тыл качер был ана главалы место дырёр, еще бу идеяны бу, юлены сыраны, ойока нада. Каз бендик иттен сайды тутулуктаган эндемик? Гылтава балык тағы. Она бары бейді. Гылтава вазаға барды дағаны. Табиес алғы кәсте қалылы көрсетті. Танкы дейдіңден ағы.